Ku sunyi. Neresa jalai kampung puang sulu aku nadai nuan Pangka ribut ku di alun gelumbang Wo sulu peda meh penyayau aku Beambis ati ku meri pengerindu. Kempang ati sulu bula ke semaya. Sanggup ngelengka sumpah danji tua. Pegi nuan sulu enda pulai agi. Ninggal ke aku ditu kediri. Aku beraie. Neresa jalai kampung puang sulu aku nadai nuan pangka ribut ku di alun gelumbang Woh sulu peda meh penyayau aku Beambis ati ku meri pengerindu. Ku enggai pengerindu tua puntan laban aku amat keran. Kati nuan enda merening pengerindu ku taja semua Peminta nuan udah ku beri. Neresa jalai kampung puang sulu aku nadai nuan pangka ribut ku di alun gelumbang oh sulu peda meh Penyayau aku beambis ati ku meri pengerindu. Ku enggai pengerindu tua puntang laban aku amat keran. Kati nuan enda merening pengerindu ku taja semua. Peminta nuan udah ku beri. Taja semua peminta nuan udah ku beri. Udah ku beri. Hello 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 semua begulai baru enggau kami duai Steward Raymond Dawi ya. ba program Panggau, Panggau Kitai. Kitai. Jadi baka ke minggu-minggu sebedau tu kitai ba minggu tu bisi begulai enggau siku agi artis dikangau kitai ba dalam program tu. Sapa Steward? Iya nya Alessandro, iya ke benung tebilang enggau lagu iya ke dikumbai Petang. Hai Alex, selamat Hello, berita. Terima kasih laban udah ngelimpang ke diri begulai enggau kami duai Steward. Nyadi baka ke ditemu kitai lagu Petang tu makin nama nya iya empu view makin mayuh ba dalam YouTube, makin mayuh orang ninga milih ke. Nembiak ke orang tuai besai kini tak rindu ke lagu petang nya. Jadi peda tu tadi bisi berapa ya? Semua view. 1.8 juta, juta orang nya peda. Ngarap ke ulih datai 2 juta, 3 juta, 6 juta pun ulih. Kita ngikik agi rega. Okey jadi Alex, bekeni lagu petang nya tau ulih nyadi ataupun dikeluarka nuan empu? Okey lagu petang tu iya bepun ari siku komposer. Iya iya ngepunka lagu nya ba taun 2015. 2015. Udah lama lagu nya. Nyadi taun 2020 taun lepas aku pun lalu ninga lagu nya baru. Udah ninga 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 meda lagu nya ulih ulih dibai aku deh. Nyadi terus aku ngubah mimit mimit lagu nya. Tiun tiun iya enggau leka iya aku ngadu baru lah. Oh, kira arrangement apa semua. Ya. Terus record nya meh lagu petang. Lalu pansut meh lagu petang. Lalu bisi idea lalu bisi lagu petang. Ya, kemaya popular lagu tu Stewart. Sangat popular kita boleh ninga ya ba radio, kita boleh meda nya ba YouTube ga naka ke diatu. Nyadi kita pun bisi meda orang mayuh ga nama yang tadi ngaga cover lagu petang cover lagu tu. So nuan ke nyadi penyanyi asal nama namanya komen nuan ngagai orang ke diatu kira ke nyukung lagu nuan nya tadi. Bisi iya indu, bisi laki digagai cover, ngena piano, ngena gitar. Ba aku, aku asai gaga laban sida iya cover lagu nya mayuh amat ba YouTube, ba Facebook, semua lah. Nyadi ba cover tu tadi pun ba aku lah nya tanda sida iya support lagu nya enggau kitai nyamai meda uhh bakat siku-siku. Sida iya mai pen nyu bisi manah agi ari aku. Betul. Endang amat iya. Yang penting penyanyi asal nya iya ke nyadi pengumbun ngagai semua sida ke nunda nya. Nyadi Stewart kitai ka mega nemu baka Alex tu empu iya endang suba orang endang nemu iya ari band Alleria. Alleria Band enggau TVA Band. TVA Band udah nya iya lu solo diatu kediri. TVA ukai TVS nya. Ya, ukai TVS, TVA. TVA Band. Oh. Ulih Alex nyusi mimit kini pasal band nuan empu nya? Oh, band nuan empu. Oh, band dua iti band aku nya band Alleria tu iya kala mansutka dua iti single. Single keterubah tajuk iya Enda Katu Aja. Okey. Lagu second single nya Sayau. Dua-dua udah kala dimain ba YFM enggau KFM. TVA Band pun udah bisi lima iti lagu. Lima iti lagu. Naka ke diatu. Okey nang awak kitai ngetu dulu udah tu lagi kitai berandau baru enggau Alex mayuh agi utai ke ditanya kitai ngagai iya. Tauka sida iya ka ninga Alex empu belagu udah tu kitai ngetu enda lama. Terus begulai enggau kami. Hello, begulai baru enggau kami ba dalam panggau kitai. Tadi kita udah meda Alessandro ngemai lagu iya petang. Nyadi ba ditu mega ukai siku aja bisi deka enggau kitai, kitai bisi siku temuai siku. Sapa nya Pris? Orang ba Kuching tu Stewart sigi ngelala iya. Sigi ngelala. Asal lapar ja iya. Asal lapar ja ngiga iya. Betul. Ya. Nyadi begulai enggau kitai diatu iya nya Mami Pet. Okay, selamat datai Mami laban nuan sudi nama nya ngelimpang diri begulai enggau kami ba episod kali tu ba dalam panggau kitai. Nyadi Pris. Mami, mesti orang ka nemu nama rahsia ke bendar Mami Pet tu. Rahsia iya ke ngasuh semua orang asal lapar aja Mami Pet lah, asal lapar aja Mami Pet lah. Haa Mami. Utai utai baka nya bagi aku lah. Dari segi masakan tu kebuah orang begiga ke kitai jujur dalam ngereja semua utai. Betul. Jujur. Walaupun kitai enda pandai masak. Tapi kitai buat yang terbaik niat. Niat buat yang terbaik. Nyadi ti kitai nadai ngudah ke orang. Utai ke nya iya iya ngati ke diri. Orang kati iya bisi asai kitai kati kasih sayang kitai ke bala utai. Orang ke makai ba kitai pun bisi asai. Enggau penuh hati ngaga iya. Bagi aku lah ari pengerindu. Okey. Nama menu atau ke pemakai ke tebilang tauka suah digiga mensia mayuh enti makai ba kedai nuan mami? Ukai jaku lawa. Semua utai dimasak aku, aku perati sejak aku bejual, kenyau ari mula aku bejual, orang nadai nama utai masak aku laban aku tu ingin mencipta resipi terbaru walaupun nya ingredient daya empu. Tang aku selalu ingin mencipta resipi terbaru, terbaru, terbaru. So semua customer aku kati. selalu ka meda resipi aku, selalu ka ngasai ke resipi aku. So sida iya nadai milih ni nama ti dimasak aku orang nang sigi rindu, sigi rindu. Ya. Selalu sida pun ka ingin merasakan yang terbaru. Betul. Nya rahsia aku lah ya sebenarnya. Kita kena nanya Alex. Alex kalau makai ba kedai Mami Pet nak. Kira fix customer lah ulih kita munyi nya. Nama menu ke diminat Alex, Alex ba, ba kedai Mami. Yang empu pansuh. Pansuh. Ngau cangkuk. Nya antara favorite lah. Ya. So siapa selalu bai Alex enti selalu ngai kedai nya? Kedai Mami. Harry, family nuan empu nak. Oh. Nah selalu ke dia lah. Selalu. Oh, ya. Okey okay, Mami, kan nanya ga orang udah mayuh datai ngagai kedai Mami, ngagai orang makai namanya bisi orang Mami bisi ngagai catering kini? Bisi. Naka kedai tu. Bisi ngagai catering, ti baka untuk birthday ke anniversary. Apa-apa function lah. Orang selalu ngelawak Mami lah. Order selalu, selalu bisi ngadu utai baka nya lah. Ba nya kitai ke nemu ga diatu kitai ke benung dalam PKP laban kitai ketegal bisi nama nya penanggul covid 19 tu. Baka ni gaya bisnes Mami naka ke diatu? Baka ke diatu puji Tuhan laban aku meda orang sekeliling tak bisi ti nya lah kati ke nyebut nya dari sebana customer enggau sebana orang ke sekeliling aku nya bisi kurang tadi iya tapi sida iya heran nama kebuah orang te mayuh neba nuan tu. Ke nya ja jaku sida orang ke ngagai aku lah. Puji Tuhan lah walaupun masa PKP kadang enda ulih layan orang. Ya, betul. Ada steward asal apa aja. Ya. Mesti orang kia ngiga. Betul. Oh. Ya. Nasib kita jauh ne. Kati baka memang dekat Mami Pet. Kati baka enti utai dempa nya ataupun pemakai tadi udah habis. Nya bisi orang datai ngelawak mami ka makai utai nya. Baka ni mami nama nya ngadu mutar ke perkara nya tadi. Ba sentang nya aku masak baru. Oh, masak baru. Mami sanggup masak baru. Aku masak baru ke sida ya. Contohlah, paling tidak pun kitai nguring teluk dada enda meh kitai ngasuh sida lebu. Betul. Oh betul. Ya. Nemu sida bisi datai ari jauh tegal ka ensepik keni asai utai disumai Mami Pet. Bisi bisi. Aku selalu aku terpaksa masak baru ke sida ya laban utai tu endang udah ungkup ke berapa ratus orang. So ti utai nya abis aku masak baru ke orang. Aku akan berusaha. Aku enggai ngelebu ke customer aku. Betul. Ah, lebuh kita nyebut pasal nyumai ga Pris, kita ke nemu ga Alex tu tadi nemu ke enda iya nyumai. Alex nemu nyumai kini? Nemu, nemu mimit aja. Nama chunto utai ke ulih disumai nuan ba rumah selalu? Teluk. Nya segi basic semua kita nemu manduk iya. Okey antara utai sumai maybe indai Alex ke bini nuan empu kini nama utai ke dikerindu nuan disumai sida? Aaa aku empu aba aku empu nya apa nama Babi kicap. Oh, babi Janik kicap. Ah, janik. Sedap. Lapar lah Stewart. Ya, semua tu nyebut namanya utai dempa kita tu sigi pris sebut je pemakai kita Dayak sigi ngasuh kitai nelan ai liut. Laban sigi namanya lidah orang Sarawak empu sigi orang ditu. Tapi okey, mai nya kita ke nanya Alex. Oh, okey. Baka Alex empu diatu. Rindu belagu nang kenyau ari mit tauka sigi dah Engka begulai enggau kawan kini baru iya ka belagu ka bekeni ka? Pengerindu aku ngagai muzik ari mit. Ari mit. Start ari main instrumen lah. Start ari main gitar dulu. Oh, main gitar dulu. Okey. Dah nya baru belagu. Baru belagu. Okey. Nama ke ngasuh Alex tu tadi, eh aku udah nemu main muzik. Aku udah nemu main gitar, maybe udah nemu main keyboard, main drum kini. Tapi aku bisi nyawa. Orang madah nyawa aku manah, aku mesti ngaga ataupun mansutka sigi single. So kati Alex ulih nama nya nguji diri empu nyadi penyanyi ku nya. Aku nguji diri empu ka nyadi penyanyi laban keni ka meda udah laban minat deh. Meda laban maya nya zaman band maya nya zaman sida Masterpiece, Heaven benung mayuh amat band. Jadi maya nya Minat nya sigi udah besai mai nyadi nguji recording. Betul. Nguji recording. Kedung ke bisi nyawa ke manah munyi ku orang. Okey, nya kita ke nanya mami mimit ga antara lagu Iban ke dikerindu ke mami. Maya mami bisi masa ninga lagu, maya kediri kini, maya benung nyumai kini mami nama nya tadi Pris nguji ninga belagu ke nama lagu Iban ke dikerindu ke mami. Sera nyawa. Sera nyawa. Mami nemu belagu kini? Enda. Enda nemu belagu. Okey Alex, diatu nuan nemu kitai nama tu music industry kitai Iban diatu nang benung ngerembai mayuh bala nembiak. Kati ke penemu Alex sentang pekara tu? Nyadi laban industri kitai ditu nya udah kira selangkah ke depan lah munyi ku orang. Platform pun udah mayuh ari Facebook, YouTube, even TikTok pun bisi keni madah menyumbang ngagai market ditu. Nyadi ngagai bala ke agi rebak rebak baru deh. Kira ke agi biak biak agi sekula ke bisi minat muzik terus ke aja. Anang ngetu Anang ngetu aja. Enti bisi minat, enti bisi peluang, enti bisi platform udah disedia ku orang, kitai terus neruska nama nya juluk ati kitai. Tang anang kakang ati. Enda pia Ya, betul. Kitai mesti pechaya ngagai kitai empu lah. Ngereja pengawa anang alang-alang. Kitai bisnes baka mami kini. Enti bisi apa penanggul kitai terus tempuh aja enggau semangat ke nama nya anang mudah lah. Betul. Okey mami, baka mami empu, pukul berapa selalu iya mami dani da nya nyendia ke utai dempa laban start ari pagi kira baka pukul 10 baka nya orang dah start mayuh ngagai kedai mami sampai lunch beranti sampai sanggup beranti. Yep. Sebenar iya aku nurun ke kedai pukul kena datai ba kedai pukul 8. Nyadi utai nya udah di prepare. Udah di prepare, prepare lemai. Oh. So, lemai sebedau hari pegila. Oh, hari pegila. So datai di kedai pukul 8.30 dah start masak. Oh. Dan aku siti aku empu dah nya aku enda tentu percaya aku orang masak. Aku ukai nadai pekerja tang aku aku empu aku empu ka masak ke customer aku. Laban seingat aku laban aku datai ari mit endur aku suba. So sida iya ngingat ke masakan aku, aku enda ngudah ke sida iya ngagai ke sida iya datai dia kecewa. So walaupun aku lelak aku akan masak ke customer aku. Walaupun enda ba aku ulih masak iya abis bisi ga pekerja aku nulung tang dari separuh lauk aku nya setengah lauk aku nya aku nang kati nyebut aku empu. Nyumai enggau penuh kasih sayang. Ya, nya munyi kurang madah. Ngiga lauk aku empu. Okey, kitai kitai ka nemu pasal pengidup Mami Pat enggau Alex. Tang kitai ngetu enda lama dah tu lagi begulai baru enggau kami duai Steward ba panggau kitai. Stay tuned. Terima kasih terus mengkang begulai enggau kami duai Priscilla ba dalam program Panggau Kitai. Nya nama nya siti program baru ba TVS ngena jaku Iban. Jadi kita terus nama nya nanya baru ngagai mami. Mami baka suba ti suba deh. Orang baka ke temu orang ah Steward iya bisi stall mit suba. Stall mit. Stall mit alai iya bejual. Udah nya ba King Center. Udah nya iya pindah ngagai Giant Tabuan. Pindah ngagai Giant Tabuan. Udah nya iya lalu pindah baru ngagai Rumah Asap Tabuan. Rumah Asap Tabuan. Sampai diatu iya bisi kedai kediri empu ba Samarahan. Okey mami, nama utai ke ngansak nuan ngasuh nuan ari siti kedai tu sampai nuan bisi kedai kediri empu? Oh, bisi kedai ke besai diatu. Nama utai ke ngansak nuan? Oh ya, aku tu terubah aku kedai suba eh terubah aku bejual tai pakai daya tu ari 2011 bulan 6 8 ari bulan 6 2011 aku start nya. Tapi masa nya kami tu nang orang ke rajin nang ngiga utai pakai orang ni ti nyamai ko orang walaupun ti sema jaku bedau bisi duit. Enti ke bisi duit ga baru makai ya. So ari nya aku belajar meda utai pakai kitai Iban nadai masa nya. Tusah ngiga meh nya. Tusah. Bisi bisi tang enda mayuh. Nyadi western food apa apa food orang bukai bisi. Tang bansa utai bansa kitai dalam menua kitai empu nadai. So aku perlu berunding ka nguji ngaga masakan kitai Iban. Dalam masa nya pun aku nguji minta stall mit aku bedau buka kedai baka aku ke diatu. Ari utai ke mit aku nguji. Nyentuk ke orang ke endur aku nyiwa pun enda pechaya ka gamal aku tu ka bejual tu balik ke baruh ke atas pening aku. Laban maya nya kitai agi biak agi begaya so orang meda kitai ka begaya orang nadai enda pechaya enda pechaya. Nama nya nadai semangat sebenar. Ya iya pun enda dan siwa pun paling murah laban endang enda pechaya ka aku ulih masak cina nya tadi. Nya nya tadi so ari tai baka nya lah aku lalu dikelala orang laban. Masakan aku terubah aku masak enam iti. Aku enda berani mayuh. Au. Laban target aku masa aku baru buka kedai ti orang bisi laban aku nemu diri empu mit ukai orang ke pandai masak tang aku berani nguji laban utai nya nadai ba pasaran peda aku lah nya pandangan aku. So. Ari enam iti aja masakan aku terubah aku nguji. Nang masakan Dayak amat amat uhh dimasak aku. Udah nya tadi dalam enam iti nya aku nguji aku target lima iku orang. Aku enda berani target lebih mayuh ari nya. Kadang nya sebelah mata orang merening tai dempa aku kenu ka aku laban maya nya masakan iban bedau famous masakan kitai deh. So lima iku tu orang ka makai tu aku pun udah bersyukur ku aku. Sekali 15 iku orang makai terubah. Keterubah, keterubah buka. Keterubah ya. aku buka. buka. Hari oh. pertama aku buka 15 iku orang makai. Aduh syukur oh uh, puji Tuhan oh. aku. Uh, ngai target mayuh dah laban yeah. nemu diri orang bukai orang ke pandai dalam utai hmm. nya. So the next day target ku terubah tadi nang lima. Oh. The next day Utai ke enda disangka aku, orang ke udah makai enggau aku 15 iku nya datai baru ngagai aku duduk dugau-dugau nganti aku. Ei, ku ati ku din, lain gamal utai tu kena aku. So aku agi enam iti utai masakan. Agi enam iti. Tapi aku walaupun aku enam iti nya tang masakan ku tukar. Betukar. Menu ke sama ke menu bukai tukar nya? Mina pansuh aku nang agi enggau babi kicap nya nang nang maintain ari suba. Yang lain nya aku nang betukar. Biar aku ngaga babi nya gulai cencalu ke apa-apa lah aku akan nukar resipi. Walaupun resipi Iban aku akan berfikir nya aku nadai begedi ke orang aku enda iri ati ke orang. Ti ya amai enti orang nya bisi resipi diri empu. Bukai ti orang nya ka nunda aku orang madah oh aku enggai laban inya lagi nya tai gaga kitai nya tai gaga iya. Aku paling gaga ti orang nya nunda aku, aku gaga. Aku lalu befikir nama ti gaga aku pegila. Ya. Aku mencabar diri empu, aku ukai mencabar orang nya. Aku gaga dititih ke orang. Ya. Amai. Ha, utai ke nya ngasuh nuan mujur. Betul. Laban nuan enda begedi ke orang. Betul. Ha. Lurus. Ikhlas ati. Ya. Ya. Ya betul. Walaupun nuan di sepiak aku bejual, aku akan gaga laban aku ulih memberkati nuan. Amai. Nuan ulih ngiga pengidup ari aku. Betul. Ha, nya nya aku empu prinsip. Ya. So Ti orang ngupi resipi kira lah ti bisi. Aku gaga amat amat laban aku aku lalu mencabar diri empu aku akan pegila aku akan ngiga utai bukai ke baru. Ya. Mesti sehari dalam sehari ya dalam tiap hari ya ti kita ngagai aku kita akan nemu. Mesti bisi lauk aku bisi berubah. Bayangka nuan 11 eh 10 tahun aku dah. Aku mesti bisi mencipta resipi dalam semua oh. nya. Ya. Kita pun ulih merening aku empu lawak dalam Facebook. Oh. Macam-macam Nda ulih sama. Lawak. Kita nda ulih sama. Nda ulih orang manding ke lawak aku enggau lawak oh. orang. Bisi identiti Mami ya. Pet empu. Ya. Agi temu orang asai ya. beketu, lawak beketu. Ya, nda ulih kadang-kadang orang suba bisi lah ya. Orang report ngagai aku lawak nuan ba ba anu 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 nang lawak nuan yen ba kedai anu anu bisi lima iti sida peda aku. Oh. Kenu ko orang ngeripot ka aku. Oh. Biarkan kapa iya enda idup enggau nya. Oh. Manah lah enti iya ka nunda enggau aku nadai berkat sida. Ya. Ha, amai aku oh. madah iya ngeripot yeah. ngumbai aku ulu mengamuk, aku oh. enda. Aku enda mengamuk, aku yeah. gaga. Aku gaga laban bisi orang bak nya dah, yeah. orang ulih hidup oh, nupi diri. Nitih ke mami. Yep. Ya. Ha, nya aku. Ti baka Alessandro ari suba deh iya bisi group band yang empu Stewart iya bisi. Oh. Aleria udah nya iya lalu pindah ngagai nama tu AVA ko iya tadi. TVA. TVA. Di TVA tadi Stewart. Okey nang awak. TVA udah nya iya lalu kediri nama nama utai ke ngasuh nuan diatu nyau mai jalai jalai kediri ya. Aku mai jalai kediri laban bala bandmate ku diatu empat iku nya udah ba Semenanjung magang. Ya, tinggal kediri Alex. Tinggal kediri tapi manah ga lah sida ya laban sida ya dah bulih kerja manah. Oh. Kerja tetap semua. Jadi awak sida ya bejalai ke pengawa sida dulu. Ya, betul. Utai tu semina baka hobi munyi kitai. Ya, ya. Laban kita bisi pengawa diri empu sebenarnya. Belagu tu salah sigi namanya hobi kitai meh. Lima taun enda belagu. Tetap meh bisi nyawa ke manah. Ya, ni nemu nama nya bisi hari ila sida ulih pulai baru ngaga konsert kediri empu enti kitai nyema kitai nadai agi penanggul baka ke ditapi kitai kemaya hari tu. Ya betul Steward. Nya kitai ke nanya Alex ka nama pengawa Alex ke bukai kelimpah ari Alex belagu tauka ngiga idea ka nengkebang leka lagu baru. Hobi kedua aku selain ari belagu sigi main bul. Tiap-tiap minggu bisi Tiga kali empat kali main futsal. Ya. Sigi gila bul. Meda bul pun gila. Au, sigi aktif. Sigi gila bul. Ya. Dia gila bul Steven? Enda entu gila bul. Tapi ku gila ke lagu petang lah. Oh, aku piak meh Steven. Okey mami. Semua orang nemu mami bisi ngadu siti resepi tu Steven. Resipi ke kira viral nya nadai nak bedau bisi orang kala ngaga aku rasa. Ya siku ja. Ya siku ja ngadu nya. Resipi nya kira ke nama nya semak enggau ati bala kitai iya nya dikumbai orang nama enti? Aiskrim tuak. Tuak. So mami keni? Keni nuan ulih terunding ke ka ngadu aiskrim tuak tu mami? Kira aku udah terjawab nya tadi. Nemu aku selalu ingin mencipta benda baru. Benda baru. Au, aku selalu ka ke nya. Ni utai ke nadai orang laban ba bisnes tu ti nuan sama orang enda akan ngagai nuan. Nya aku empu bisnes nya lah. Tapi enti nuan ngaga utai kelainan ari orang, Orang iya ke nanda kala makai enggai pun irau iya ka nilik. Contoh iya sema jaku tau munsuh nuan pun nya dia tadi. Ka meh iya datai ngagai nuan laban iya ka nemu dah iya ka nemu nama utai kelebihan iya tu. Endang amat bisi orang datai ngagai aku agi ku bejual suba bala-bala bansa bukai lah. Orang di sekeliling dia tau nadai orang. Ngagai aku orang tak penuh. Nilik iya lawa ku nadai endar ga gamal lawa ku nya. Bayangka nuan utai mesti nya. Laban siti sikap aku endang sigi selalu ka kati ka ngubah utai. Eksperimen, kreatif kitai. Au ya. Untuk anak aku nemu nah, nemu aku. Dari segi beg, dari segi utai kena. Agi aku biak. Aku sigi ti aku ka sema jaku dinner. Aku mesti ngena gari ke sama ari ari kasut sampai ke baju sampai ke beg. Au aku nang sigi mencipta utai kediri ti ulih. Bisi identiti iya empu. Ambi kitai enda sama enggau orang. Au aku enda sama aku enggai dinilai orang. Nya iya. Enda ulih dinilai iya deh. Nya iya. Okey nya kita ke nemu nama tips ulih dikunsi ke mami laban mami tu kira ke regas peda kitai tumu dani, pia mega bejual nyaga kedai semua nama pengawa mami ataupun utai diamalka mami ambi sentiasa gerai, sentiasa nama nya ti regas ninting hari, besemangat ne pris baka kitai tu. Baka nembiak gaya mami tu tadi. Ya. Ya dari segi nya aku tu nadai ka entu tak tip bukai dari segi nya aku endang enda enggau orang ngamal ke ubat ataupun jamu ataupun apa-apa. Even panadol ku enda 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 makai walaupun aku sakit. Kira lah aku bisi panas badan ke aku enda enggau orang makai panadol enda enggau orang makai jenis utai ke bisi ubat lah bisi drug lah. Au biar ku ngirup 100 plus kena ku tai ku tabin lah tai ku bisi demam mimit ai amat enggau nya aja. Panadol enda meh ku nang sigi ku enda enggau orang ngirup. Ke nya kini aku ti umur maya aku tu orang ka udah pedis patung lah pedis tu pedis nya. So aku agi cergas ulih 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 peda agi ulih enggau orang gawa ulih ulih bejalai kin kia ya. Aku enda ngamal ke utai ke nya aku takut. Takut ke ubat-ubat lah kena. Okey baka Alexandro nuan baka nuan empu mayuh orang iya ke masuk dalam industri muzik tu. Baka ketemu kitai bisi iya ke bisi pasangan iya tauka bini iya ke tauka pangan iya ke apai indai kini enda rindu ke pengawa belagu laban sentiasa bisi show apa semua. Baka Alex empu sapa ke meransang Alex meri support ngagai Alex iya ke nyadi tulang belakang tulang belakang Alex sampai ke Alex diatu nyadi penyanyi. Orang ke meransang aku ba muzik tu ari mit apai ku empu. Au iya pun pemuzik ga. Maya aku umur taun tiga aku udah suah enggau iya jamming kin kia. Nya meh aku lalu minat muzik sampai ke diatu. Nya ari segi muzik Alex nemu ngaga leka lagu ga nak. So enti maya Alex nya tadi nengkebang leka lagu ngiga idea nya. Kemaya Alex bulih nama nya idea nya? Maya benung makai kini, maya benung bejalai kini, benung deriba kerita kini deriba eh ka ngaga lagu baka tu, ka ngaga lagu baka tu. Benung kediri kini ninga ujan. Idea ngaga lagu baru nya. Selalu iya aku bulih idea paling mayuh lah aku bulih idea maya deriba. Baru ku nyebut nya ku tadi benung deriba. Laban kerja aku pun mayuh aga ba kereta. Selalu ninga-ninga lagu lalu bisi idea terus record ku ngena voice dulu ba rumah baru ku record iya baru. Ya. Baka lagu petang tu empu lagu tu uhh pasal pengidup nuan tauka pasal uhh bisi cerita di sebalik lagu tu tadi. Uhh. Ba belakang lagu nya. Ba belakang lagu nama ke mai nuan ngangkat ke lagu petang tu. Cerita lagu petang tu nadai ga uhh sangkup paut ngagu tang laban ke pencipta enggau penulis lirik asal nya iya ngadu nya. Nyadi mula cherita lagu nya pasal nganti, pasal nganti. Nyadi ditukar ku agi agai iya iya enda nganti agi tang iya kira keni ko kenu ko orang baka pasrah aja. Kira aa kira ya. Enggau petang pun nya ari tawas iya nganti alu nadai alu nadai anu petang diri ari nya pansut ba lagu petang. Ni nemu udah tu lagi terang, Steven? Tampak. Tampak. Oh. Tawas. Okey, kita nanya mami ke. Mami udah bisi kedai makai, udah mayuh nyumai macam-macam utai sumai menu iya. Nama agi utai ke bedau dijapai tauka juluk, juluk ati mami? Mami. Buat masa ini tai nya lah kati ke nyebut nya utai ti dalam ati ku tu ka kati baka baka au ka terus mujur lah dalam semua utai ke dikereja aku nya supaya kitai tu ti ulih jaga kedudukan diri empu mah laban orang dah ngelala kitai. So dari segi tingkah laku di sekeliling pun ka deh nya mimit ga au nya lah. Kebersihan ga neh mama. Ya kebersihan ya. Ya betul pemersi kedai semua. Bisi perambu kini mami deka ngaga pampang tauka kedai mami entari ba tempat-tempat bukai kelimpah ari ba Semerahan ke. Dalam ati tu endang sigi udah lama ka ngaga franchise ku orang. Oh ya betul. Ngaga tapi aku bisi ke pedis mimit dalam hal nya laban aku tu aku tu baka enda puas ati ti ukai aku empu masak. Ti iya franchise tu resipi tu diberi enda ngagai orang. Munyi ke mami sebut mami tadi. Au beri enda ngagai orang resipi tu. Orang ti ngaga resipi nunda nuan nya. Tapi asai iya enda sama. Aku yakin laban aku bisi pekerja suba. Bisi pekerja enggau aku masak. Enti iya agi ku ba rumah asap ah. Enti iya aku masak. Orang nya nemu. Ti aku ngasuh pekerja aku masak iya lalu ka ringat ah customer deh. So nuan jaga ati customer. Ku kala kala aku di anu anu benci tapi rindu ukai iya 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 ukai iya ukai ukai iya benci ah laban iya madah aku datai ari Singapore mai orang tu mayuh amat ku iya. Aku ukai ka makai masakan pekerja nuan aku ka makai nuan masak ka aku. So dari nya aku kati ke nyebut nya aku tusah ku ka ngaga cawangan laban nya aku aku ka customer aku puas ati enggau aku empu masakan ba aku tu tusah mai ka ngerebai baka nya nemu deh ka aku laban aku tu selalu ka jaga ati customer ka utai mesti nya lah. Biasa kitai lah steward ti kitai datai kia kitai ka orang nya ga. Nyumai ke kitai. Jadi terima kasih mami. Terima kasih ngagai mami Pet laban iya nama nya ka nyereta ataupun ngawal kitai ba dalam program kitai baka ke sehari tu. Serta bekunsi ke cherita peneleba iya dalam pengawa bedaja muka kedai. Ngarap ke Mami Pet terus mujur. Jadi udah tu legi kita begulai baru enggau Alex ba segmen keempat Panggau Kitai. Hello, kitai betemu baru ba segmen ti keempat nya Stewart nak berasai. Segmen kepenudi panggau kitai minggu tu begulai enggau Alessandro. Tadi iya udah ngemai lagu Petang. Diatu legi iya ngemai lagu iya iya nya dikumbai Apus. Okey. Nyadi nama plan atau ke perambu atau ke Projek ka digaga Alex udah tu ila. Projek pemadu baru. Projek pemadu baru ka digaga Alex udah tu. Projek pemadu baru aku udah tu aku deka release music video petang. Ya, sigi dah enti orang nya. Enggau ngadu single baru ga. Oh, single baru. Ya. Nyadi kitai ngarap ke MV baru petang nama nya Alex tu terus diterima bala peminat iya ba luar nya lah enda ngira ba dini alai kita diau laban kita udah ninga lagu nya kitai ke meda sapa ke bisi dalam Video klip lagu Alex nya, Pris. Okey Alex, jaku peransang nuan ngagai sida iya ke enda ngira nembiak tauka tuai ke deka masuk dalam industri muzik kelebih agi industri muzik kitai Dayak ngambika sida iya terus mujur baka Alex. Okey nyadi jaku peransang aku ngagai bala ke ba luar din ke minat enggau muzik teruska aja Jaku orang ke manah kitai ambi, ke enda entu manah kitai buai ke tisi. Engkah ke belakang. Terus ke maju aja, pajak ke aja. Jaku orang anang didinga. Kitai ngemai ati kita empu betul. Ati kitai lurus, kini tunga tuju kitai terus ke anang ngetu sekali ke kitai tu tadi belagu, bedagang. Anang kakang ati mega laban kakang ati tu ngasuh kitai kekadang kitai ka, kadang kitai enggai. Anang takut ngereja. Nama nya penyalah munyi ku orang. Penyalah ke manah lah. Ya, kitai belajar. Ulih ngajar kitai nyadi lebih manah udah tu ila. Kitai mega ngarap ke Alex terus mujur. Amin. Taja lagu petang tang kitai ngarap ke pejalai tu ila tampak. Tampak. Ya, tampak rita jelai nama. Betul. Ya, nyadi udah tu lagi Alex begulai enggau kitai ngemai lagu iya ke penudi ba dalam segmen tu iya nya lagu Apus. Lalu anang enda ingat mega seruran nyukung tauka meda program panggau kitai ba hari enggau jam ke jam ke sama. Aku Steve Dawi. Aku Priscilla John. Betemu baru kitai ba dalam program Panggau Kitai. Sangkai baka rangan labun nerutu ujan. Ujan nyala genggam jari tua tebeleka pagi nyentuk kele mai ari ili nyemerai karam labuh tua tenggelam. Apus ke semua buai meh semaya Padam abis ingat manis tua dulu menya Tincin emas ti disua aku suba Nyadi ke pengingat tua ti beserara. Singkang ku lemi mata asai kempel leman Pedis telih enda tepadah Pagi nyentuk ke lemai Ari ili nyemerai Karam labu tu wa tenggelam Taun tekesai Gugu labuh Nanda ke penyinu. Pengerindu tua lebuh Apus ke semua buai meh semaya Padam abis minyak manis tua dulu menya. Tincin emas ti disua ku suba Nyadi ke pengingat tua ti beserara. Taun tekesai Gugu labuh Nanda ke penyinu. Pengerindu tua lebuh Apus ke semua Wai meh semaya Padam abis ingat manis Tua dulu menya Tincin emas ti disua ku suba Nyadi ke pengingat tua ti beserara Setengah seput ku nguji ngetan ke semua tu Ambis leka sampi udah.